Altså, de unge, deres udtalelser er jo meget skarpe. Hvis man analyserer dem, så er det jo løsrivelse, de snakker om. Appimmata tupappunga kalaallisut erinarsortut. Tupannartorujussuuvoq kalaaliulluni. Tupaallatsitsingaaramik ilaa. Qanoq iliorsinnaagunanngilagulluunniit. Annilaangalerlunga naak kukkussanngillat, kukkussanngillat. Avanerujussuarmi anguuteqarpoq imigassanermi. Pissutigalugu taamani qallunaat kalaallinik isiginnittariaasiat imaannaanngitsorujussuuvoq. Taamaattumik pikkorissutut kalaaliuniaraanni allaat qallunaanit pikkorinnerusariaqarpoq. Taamatut eqqarsarnarami taamani. Tassani aallartippoq. Nunarsuup sinnerani pisorpassuit uatsitut pineqartut inuit allanngoriartorput, akiuullutik aallartipput. Kingumut qiviarlugu eqqumiiginarsinnaavoq 20-nik ukioqartup 17-inik ukiulinnik naapitsilluni akunnermi taamatut imaqartigisumik naapeqatigiissinnaaneq. Tassami pissutsinnik paasitsiniaaneruvoq. Kalaallit Nunaat nunasiatut inissisimavoq. Toqqaannartumik kalaallit imminnut aalajangiiffigisinnaanngillat. Taava soorunami inuusuttuulluni tamakku allanngortikkusunnartorujussuupput.